namangagenderete okorekana imensi ya Kenya ninatinga kitoroche abalimu bagenderete kogosereria guche kogenda asomogiro asabange babo baruro kuborewo cyasaba buri kweneke abuna abana babo mbari kogenda ase skuru achinga kichi skuru kirabe chiko igorwa setamu ya gatatu korengana ne kalenda ya masomo echo kirachage ko igorwa kitariki emeronko ebere na isano ne moli tkoria Jumatatu eikegocha asibatere buna tibari koirane skuru goikamagania abo aberega kurigereriwa nabo goikiraniwa gokwargania semesema ya ense ya moya bono mugoroba iro nkumenyuna na rayaya kubwatrana na bariki baito twabere togosangirira kurwa chinsinyo ane na se orogongo rwa usiko rubaga kete weka chinse chiga asenchira ere yobekiranu korene ritangana kegimati gaturanya rega tiari ngwarigana ritie asenchira ere yobingi Wano kingendete kunya gusaba basani n'abayiri nanyorete ngwakirwe simi no muntu igoro ogochanga igarura ofisi ya gavana atumirugocha egera tokonya twakorya amagoso kubika ringaneria seredi umusacho yo moko ibere ya matechi bese chokonyora basangirirwa kane school fees yasokweroka ko bumurikia service ya mugavanarati nyombe na bwa tumuriro ibintu byana na bisarigete nyomba mbiroro biyete mbiroro bibwate obumwamu asengenje ye smoke yaru from the next room ige bintu byensu pinyomba na bisarigete anda kero kurumaya gukorigereri na bakoranga abantu nabo babuna dirisha yabunu kurumaya ecyume grill ekyabuna egera basoime bayigoro murangu ameyakoro busalio ubwaba nigo bubwateta abamenyi ba motontera bimagega yoyo mu gusambirwe nyomba n'abantu batamanyiri abangi nababuna barengamba bwate ebyombe amaene gakia barayi baitu bari komoko genda mutago support yabangi naba bayi ugentokeke bachakire ebyombe bana kuimoka egati abasibat kurwesemo yerigo makugania barayi borogo nkoro kubaikiraniria magendero nabego kubasira kwegendereria Mwanchi umurigeri ya munenda mange ngo kwarganira ngubanya senchira ere yobekano gendera gotonyara sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watonyara wetra Ndizi TV News na bigase website yito wetra www.ndizitv.net hiro togendera gusanga asobwamo eretriane Evelino Sero uri atokubatra na sensemo imanyerero ni gakoro kwa leader muse na boigo Sara mumanyine rokaine kyabuna chibicha neryo gicha wikire asenchya bene ukwargantu cyakama yayense masobo ikrano korwase kaunti ya Kisii wase amate yomuga Samson ogatoko rwase kenyoro kia Irianyisi yotoka se wodi ya bugeke bunge ya Kitutu cha South barebire magega yo koiberwa Chivesa konya bairwe bunobokonyi ero gwakanira omwana obo school fees ase university nigo musacha aserieta James Mukaya gotebekana kweruka koba umuriki ase abisi yo mugavana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati asabetega kongaina amate yobuna nigo baucha kubwatrana ne abisimo gosinigo baucha kubwatrana se okoira omwano yo ase university asabeteka gotama nechingi chiribu chiribu isano nemo amo nesimi yo mosacho yo nigo baborire serikali nabo igo abasamalia baya weso agati eriyo gosira amate yo muri kito dipo nasanya namange korengana norobotyo bonongo korga keso me yaunga kiyarenge gose ngakigose yarenge moneno anuri urga kyotale kontrolera mabira gakya bobisa gakya bakubu gakisimbarati na bata batansimbarati motomete gocha gakimutale kontrolera mabira gakya ntodi kibagende uyu no rumuchakano bwekerero kya mayanda korwase amate yo mugaka Samson Jojo Gato uyu gutuka imeye kenyoro kya Irianyisi ewodi yabogeka bibunge ya Kitutu jache sao nigo bagenderete gwetera amakongu bune amate hasogosomia abana babo abana bane na abakiniri natemire ko basoma somiga ba form 4 ifisi yambora baira nanka oyo nero temete saidi to ya digiri kerenjera paka wikire university mwaka na royo ari ngumutangani lakini naende ga uretu amate mutakoleti ekyagera nganto ko bonongo korga keso me yaunga kiyarenge gose ngakigose yarenge
Maneno anore iguru gaki utari kontrolera amabera gaki abobisa gaki abakubu gaki simbarati na bata simbarati mutamite gocha gaki mutari kontrolera amabera gaki Anthony Kibagendi gaki. Uyu no rumuchakano bwekiriro kia mayanda kurwase amate yo mugaka Samson Jojo Gato uyu gutuka imeye kenyoro kia Iranyesi ewodi ya Bogeka ibunge ya Kitutu ja Chesao nigo bagendete gwetera amakongu bune amate hasogosomia abana babo abana bane na nabakiniri natemire kubasoma somiga baika form 4 ifisi yambura baira nanka uyu nero temete saidi twa digiri kerenjera paka wikire university mwaka na royo ari ngumutangani lakini naende ga uretu amate mutakoleti ekiagera ngantoko Mwanche muri ritogos kabo sionigo musacha ya masereta Morris kurwase kinyoro kia Motontera biyo tokase wadi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South eri numu ichano magega yenyumba ya yegusambwa obutko bugokira rero n'abantu batamanyiri kurengana n'abamati kurwase nseme yonigo batwalire obwoba sekeria ebintu byabo bigo byabiko bwata umuriro asibono bagenderete kugikiria egekore kyo kurengana na Morris anigo menyeta senyumbe yo akombete konende nonya nabo nigo engusanano yaberege ko enekiwa egati yabanyene umucyo yu igoro yendemero nabono nigo bagenderete gukumire korekyo nakuganya obutki waimego korekale kumanya bali babete bakumukige tamukiro kyo gusamba enyumbe yo muriketo Mildred Mumanyi no roboti rwaso bwagare ebikore by'obusalya nigo bigenderete kororekana komentekana imeye county ya Kisii nase ekenyoro kia Motontera imeye matieko ebunge ya Kitutu Chache South nigo amateye moya bukane gekore kyo goichania ase nyumba ya sambwa na abantu batamanyiri goika ebintu byarengeo ko yapi jobona yekibono mambi mungina gara sogatiri mukoja de kwigole biasara byare ukare korelio giri woka kubolingi kia ba matari kuntiga kwa njema ganare ngo kunagere onde njugo chora mangana berango jugo janga nyore nyombe yetere akatugo na ginyo mane stima yali bugete weta ko mutu ajite kwigole nyomba twanyoranga yale ko mutu atigwa to juweta maiga twanyomura ngo maigo otago iro tigire kwase waso anyomba twanyomura ko kete nyombe yetere ninga twikire kabire twara yale nteiki abe na kitoko kora tigatugi umugambi twali bote umugambi twajire mutu twali kiro bine otatonya kulika kulingana ngatoro kabire nonkuru igore nirige to maigo rangana kitoko nyoro saiti kuruoro pindana obiyete nyomba byitu kekire chibano nya nyomba bana bako likirende keyete nyomba gai na tutirete kwa beka bere. Sasa sisi ni wale walinzi tunayesunguka ile boma. Tulifikia wakati wa saa 5 tukatoka kuja kufanya patrol. Tukaa hapa tukakaa muda wa masaa mawili. Tukatoka saa 7 na dakika 43 hivi. Tukapandisha mahali boma tunayokaa. Kufika asubuhi ndio tunakuja kusikia ripoti ya kwamba lile nyumba mlikuwa mahali mlikuwa mmefanya patrol limeungua, lakini hatujui moto iliingia saa ngapi. Shindo hii area iko namna gani? Hata sisi tumekuwa na uoga, tuna hofu kwa sababu hapa sio nyumbani. Na kiresi mirero mambia ense ya moya mambia hata bigunga nyumba semenyete room igero molero ono lena bana minyo kagocha kero naikaga igana ene kia maenenga nyombe ina bebwate tumuriro ebintu byana na babisarigete nyomba mbiroro bibwate obomwamu asengenje ye smoke yaru from the next room ige ebintu byonse pinyomba na babisarigete ande kero kurumaya gukorigereri na bokoranga abantu nabo babuna dirisha yabunu kurumaya echume grill ekiabuna egera basoime baigoro morangu amaya okoro obusaliobu Kolengana na Maurice muko oyo ebintu byae bya nigo anekyabuna enyombe yo nigere yo moirio ye na konye ngusanano nero igoro yendemero jabone nara irendo jenge bituko byara bero mujyo igoro yebina babwate igoro yende kondo yabako na kubuna goja rakini njendo itaine nonde kwense edukanje ni gortana sabete nyomba ngambe kagasara ne gokorro yende ligera usuti umuntu kwanya na gebiriti kwagoro no mwane kara ogusaba kwabo nigo korego cha ase serikali kunengia engane yo asoboime ilio bali bakorete egekore kyo kubikwa byara na kuimukaliwa egetambukiro bona ichengo boli ngalende ntari mamenyiga
igamenyete gatari seitu kari korwa aribo ba smart kirende kia wananchi barosari ibintu biana next room ikiagara timbwati wa matena gaiga gondo mumenya singenjo yegasi bono nari kogania nga serikali erigie abantu bakoreta amabaya babe brought to book agara justice ikeraniwe asa abantu bonse se family na inde tari buya gosali ibintu byo manyana na ba mangana aroro atari maya kirenda yo gukora inzu nyinde kabire bono ndini rigigotora abwadi uranya oreka no gutuka gukora inzu kabire dega serikali ne gwete ngangira na reko tutenga kitugantoko ngoripota lya Egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanye. Mie mwana wa mariketo Mildred Momanya se orobo tiororekanuwe gati habasbati korwa sebunge ya Kitutu masabe me kaunti ya Nyamira nene wadi ya Rigoma nigo beso kirina kuro kubore uchase abaraya nene kurwa sorongoro kubakiraniriya amagendero ba ukona Egetaseni kya Ndizi TV nigo baganire gosirwa asebyumbe aona bana babo konyorerwa mabaga yemeremo egati ya maganyanda skire watana nigo bagenderete wetra makongu ye chingenjo ayo akobairania magega umuriketo Paul Kapukara na mange kurwasensemeyo basubati abega kurwase wadega ye Rigoma nigo bagendere ko babakubulia barayi babo koneka bunango bayika barange asoko basira sebyombe nabo igo ko bakonye likwegendereria konyorangina na ibo bakure batigirwa bacokoro mondo yo tigire mwana kali kwenya naindege tokende babere bago support this sport asaba sacha no bebire ngabana abanyaruka baroro nabariko kwa talenti batakiri nabaro basaponsu baskego timotu bago kwana nigo baereire njira bagendere ko bagwetera engai asibono baganira baraya baga ko baroyisira kibara chinsoko jama chibunenjire yemo yo kubatora chigurube turako ligingenda ko arakorera buyayiga abeke kiombe kiyaga kyababuraka banda bomera nari banyora nonye na karoni basomeria abana babo amaene noene bara tubwatero goroga igalero teyo yatago kire yaerire pi chipikipiki chiko mora banginanse jamura babura kansa bangira batekire megongo unabona ndubwato monginaga ikore ne nyimbo igabunika gwetere bare rogoroga ike koenda ku karantini koruke roke koenda karantini nabangira baminto nabo nigo boigo bagendere ko bakubulia barayi kwane kibunangoro ishe bale mabagaye merimo gucyasa abana babo abo abange basomete ko batabwati merimo gaki abana bayitomba bari iga abandi bakorete chikosi mbali ko rumono especially ko ruga iga ko ruenjoro ko ruwabi bari sikoga iga bamuraba sabake amaene basinyire ngaki ngibago kora ngayibago cyanga ibago rusino nyanka bito bacakire no ene byasara bono bakorete bakaji university no bari sikoga iga tabati ngento bagakora abangira baminta abana abo bakonywe ndiyamono provider babwate certificate cyabo nigo boigo bababolira barayikone kibunango sira bale chikanisa chisukuru amona gokora amagenderande elio kwenekia amagendero asorogongoro iga ona bono si kanisa cheito kanisa ya Yembaro Katoliki akito kwato machando mangembe ya toikire ka tuna neno bago chali gereri bono nto kwato bakong ana bana baite skuru wati to Yembaro ganto kwati bakini gotole meine egento kende esukuru ya ito nene mono sana aminto nento tutari kurarete rugento kende iga baminto bole mobora no bonene torete runo ena ga stadium ga se bana baitu bago cyasere mepira amangana ina kumwe gweta abangina babuna bare igamba bwate ebyombe amaene gaki abarayi baitu bari komoko genda mutago support yabangina aba bayi ugento keke bacakire ebyombe bana kuimoka nabo igo abange bali bagokora ubonchirio bokoboke nigo babulira barayi abaga kubaikange na kubasirane nasoko bamabuli ayora bakonya ko batanga chinga kichomo gasomo tindi nabo igo chinga ki chimbura abangina bali babwate ebyosi kibaraga gweta omugaso baitire gaki mutari kubarore byabuli gabakengere liko bakuna kwimoka ne byasara byaba abangina naki egati abo bali bagokora ubunyagitari bw'ebinyoroime nigo basegetera abantu kubwaterana elio kuri bali bya amarwire asibasabire serikali kubasira na kubakonya anena Mario galia ya marwira alia chande tabanta sebinyoro imme andeka twachire binyoro bago toikanya tobwaterane borwire mboyo boko biswa kero monde chitokase no borwire bwa yelinde to tokonyane tabe togo kole gasi kero bwa tafie ngiya nigo kole gasi buya kero bwa tafie ngiya nigo nane kura na bakonda gwaka tara tabia serikali
Erigere limone to amarioga ale mona ya pressure na diabetes. Aina aro tabwati ayande ntobwate. Sibare baigwete. Banje batokonye ebintu ebi abangina ntagokonyaka. Bakinyira yaitera be yamono. Ginko ripoti getaseni kia wanjete kia Ndize TV kurigase kaunti ya Nyamira enchego nguru kwa Polycarp Okara Mbia mwana umariketo Polycarp Okara sorbo tiururi kiranu kurase bungeyo ya kitutu masaba togere na gochase kaunti ya Kisii na indenigo abamenyi kurase kinyoro kia erianyi iyo gotoka ase ward ya boge kebunge ya kitutu cha South bawesokia na gukora ukorobekana ase basmeka amatoke para kubwatkana na kiribaterana no gotaroserwa wepara ya nyakoe omogumo gochiaria manoti kurengana na baraboni go bamuchirie omo MCB ward ya boge ka Richmond Manani ase okubatiga magega chinga kichie meruberio ya magendro asfa muganirie kwene kia mlango ikiraniare mono chire chiri abetega kubalira chinga kichio kwerigeria chikura unatokumanyi wantu muri keito Josephat Amisi abangina abagaka abasai amuna abana niko banyarako bagweso kia sobonge ikirenga ekenene no kwemurunganiria abaraya banyatako bakubachora asobochoryo bonene banyatako bogweta batanya ko babagwikirana asenseme yo nagoikirania chira cha magendro asigeka kimya kitatu yenyere ko bagigweta tuwa mwadebete nga magoso abunge ngokora muri bintu bikorekana twachire koganya kurwe county ngaki amangana ari akwane tungokorekanare no eri mondi yo nya gokorekana ngena na korora umurai no yo mogwete kenyoreke kiane amatabe imetamenyete nge twaro ino nekema ne sinini machaguche gabangena nabagaka no abana b'isukuru barchikando ono muchando ore bubye kerero ukora muri getaseni kia Ndize TV niga bamenya banyarako bakwemurunganiria ibarembe kuronya kwayo mugumana yonyarire ko bageko bawo bokonwo bonene anene chinga kicho basombi naboigo ubontorire bwabo bwakira litiko nde abarwaire ntubwate bakwana nyagitari ewa bakonya kobune kabakonya komenta tigabone kare twakwereiru aba muraba saye bachandekire mono igo bako buguri chisanduki bamanya gutamboka saya akimbire ronde chigari go chigo kwa mansa chichiro tware kogenda chiasinye tonyore bitoki tokonyera barwaire esukuru maja igoire biasa tware gukora byatenenire goetere bare ya iriani no muntu atako konkiga ndubase sokumweti timatu mo batamaoni ya hiyo ndo kubogori ne chibunia muntu okogonki muntu kurwaraga ndugote asitokumwetia wana tugototonganya kuruga makoro cinjire tumagocha gocha abamenyi abo boigo nigo banyarire ko bakogikeria abaraya bwase banyarire ko bakobatiga magega asemeroberio ya magendro engana bono bagendete ko bagoichanira kwa nini ntu tokunurukira wakati okoba bari bande bakoba beka bosi bamenyete muna bakoba direct bakanuchibese every month maro ako achibese every month abantu wento meta abantu bako akane mesara kila every month Richmond chibesa ngo sokyo ri chipara ngai chikwanda chienda guchi chipara chinda kwa rosiri njengo etana ngo orande chikagwa ngo etana ne chikagwa na etanya sai na etagwapi igoro siti kwa wara ukorte baka seinari chinga ki echecho nigo baborire omwe musebwe godi yabuge ka Richmond Manani kubwaterana amono mo chumbe Anthony Kibagendi banyare ko bakobekemero bile meikiranu lyobwaga chibwe bare yobonyare ko bogo chaka asubwango aseboigo bago sereire utachiko bakira chikura onye bono bagwikirania eira yokoreosia ebare yo omo isimiwa Richmond omo isimiwa Kibagendi gakitororera mabera iriani ntunto bwatikende toragotebi otogotanya sago kune elinde elioiche otokonye gairiani ndaka menkeriga abagambi ba minto Mr. Kibagendi Mr. Richmond egento mudate mukoragioka inyora iriani ngabantu maro obunobo soko mwaretere mo basoko cyane round yeno muchiko kwana nga mutagete chikura chene cyari gucyakera rero iga abamenyi aboni go batigere no gosemelinga baraya bumbanyara ko bakwibwibirero byabo na wesokia elio gukora omochando gweterase obrosia bwebareyo kuripoteri gataseni kia Ndize TV kurwe ward ya bwekeye gotoka ime constituency ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii literana Josephat Amisi
Miama na umuriketo Josephat Amisia se orobo tiororo ikiranu ine no manyete buna ai mitandao ya kirero gose mitandao ya kijamii nebwate obuya bwaye ase anene mense to ya Kenya nigo bono ya matekoro ase kinyoro kiabo kinami gotoka imeye ebunge ya bubase county ya Kisii kere berene kyo bakogokera magega yo mwanobo uyobere kagosira asegeka kie miaka 5 abete kagotoka korengana ne amateyo nigo ya betege kumanyiwa no mwiri abuna omwana yo babere bakuriya samatuka mange nigabetega korokana ase omutandao o TikTok egento kyaberete amateyo kubwate na konyoro omwana yo ase chinsemo chianakuru nigo batwara umucengo monene nakogoka asogotoka ku mwana yo asomuriketo Mildred Momanya bagawikira nasingeyo Omogoko no mochengo ni goine kigwa asenga ya Ruben Momanyi ime kenyoro kyabo kinami ase bunge ya bubasi county ya Kisii magayo mwana obo asereta Josh Momanyi koirana asenga yabo asasirete kurwa asengeyo asigeka kemyaka kyanda ya itire bono okoirana kwaye nigo anyorekana gwetera ase mitandao ya TikTok egento kirira eyamate yabo kubwatia goika kumwekera asensemo ya kelicho asabere kago kinera asenga yo musamaria omuyabu na abayibuli baye bakwerera umwana oyo sirete no kurukujo ashimumanyi iga sirete kurunga iga yarenge 2016 umutinyukane cyarenge tare 16 kala ko gande kanisa kana tuate umora kana sekete tuamnyoka bosongo naragenda bosongo nkanda nabera bakabutuko saa 8 street ngote ungano ale street rende ndole sa chokolere kindiko morora ngatiga nabone munarinde atogete TikTok ndo mwana mwa bakachali na anti yaye akamuna tuachi trende ya bulletin na tuamunyorete akataka kanire no tuanga tatu manyeti akine na bachi to siasa kamutebinga na bondo jingwe mamu mino mubiekaine ono le no lyo murene tenera akateba ngata tatagetimanga na bikese ono ta katua umwana ka enda akasibokanera akatu umwana ondo banya sa utinyi ya mariga twara mutangasire nigo sokoro yaye na ngina koro boigo bagokera okoirana kwaye tole no moko sana umonge mone kiagera muchukuru rabure matuka manga ngi miaka kianda ekara tuge tubuno tokira sense mo yaltein ekara abana baitu bachie toro tokonyoro bamuretire titukuria morogoba iria renge litukuria Jumatano katwagogete sana bune family ne kenyoro na abairi na basantu nsipi katwagogete mono sana kana ituko gwaranga mwana yo ikire igana ogete ngabana magoko manne sana ekiaro to mwana agusira kurunga atakweti bantu barire agusira bosaigo atamenga yasi de gokia o mwana Josh Momanyi nigo boigo agoka kwirana asenga yabo ase kulinda togya omusamaria oyo abeirega kumurenda asegeka mpaka bono iga asoire ase college nilikuwa huko Kericho nimekaa huko nimedelea huko masa shule huko up to now niko college huko Nakuru and wakinikudia mimi sikuwa naamini kama ni wazazi wangu because it's been so long tukiwa nao before hata wanileta hapa mimi nilikuwa nimekataa lakini up to the time ule guardian alikubali tukuje wote hapo ndio nilikubali tukakuja ndio hata nilikuwa ni mradi ya kukuja wote hadi nyumbani ilikuwa furaha yani ilikuwa furaha machozi watu walifurahia amate yonsi nigo yakira omusamario yombu yamono ase okubalendera omwana obo akinya saba konya basigisi balia egero nabare kogenda banyo bagura sabe lakini bagweta sagaya bakamosomia areliti omwana oyone nyasati abasizeni balia basigisi balia jegina atanga tanga mbia mono mara yatwa tigerengo eso moito koro yitogoje waigure biya yandiko twabeire no moko monene uri utabwatie kerengo nengo teonga nyasaye tarairi nyasaye Guripoteria igetaseni kya Ndizi TV etaliane Mildred Momanyi
No Mildred Mumanyase orobo chororeka no bagambiko rwa chinsemo chia Kyabonyoru Division Nyamira North nigo batwara umusangerekano bugo kwanira cinjira cyo gutinya uburendi anene kubwatukana nebikore byo busare byabere bikoneke wasinseme cyo boigo agukora chisegi cye chimbebego kwana segekarekyo nigo babakuru kubori ago chia sabantu kubwati ya cinjira kibonera cinga kicyo kugora amarimo Asamali dangor kwa chase masengeteria Omo Senior Chief Nyorande Chache ejere ya ime ya Kyabonyoru Division Nyamira North Sub County Constituency Simporabu asali tukoli yale amatuale ngewa sicha tuabwa tamangana usalama na monomono asamangana i family issues tuanyakole and tuanyakole somolembe endo gene kwabo olia mangana usalama gaiga kalakende miti yaro chimagebere iga mangana usalama talenge maya lakini nduna bara into ikaransa ande tukakwana mangana ayo na ento kabege mikakati ya ground togene tabono iga usalama nengiere mon ane tukabye mono abantu baitumbia bakorara ande bya babogete utatiye ndo nari kusabya kama neke asogwanje nyori yari konyarekana etara service ende yonse nona somo governor nona somo MCA nona somo chumbe onye die konyarekana nandi mandire nyarekane tuwale kana agitaya ga iga ko chakera nyango section pakaga ari Sike Institute kidiji wadike na bagara matari nde jinde ko chimogwa asaya nona barakara bagweta utuko banyoro borago njenje msingoro ko mongeri musini assistant chief ase sublocation ya Nsicha yo twarenge iga senge mchulingana yo gutumana muna institute ya Itera enene secondary nero ne nyagetari ne primary ekikanisa njiro kitalinke na seigo owichorerana kwa bantu kwa beire asenge nchi ya malimo asinara abaminto bambete gutumana akasenje chimbebe yobona twekaransira twabaganira erire buya atwakire ngambi ya munasi Nyasaye ona ganda utwale gosemia abantu ngamalimo gakugurwa iga mbaba isa ko cyaro kaliyo kangu buri mu gwatukire bachake gwa kaliburi baraete service cheito twabatebi ngubwate nambo ko baona limbore mu kibo gwanda ko ni guna siki sababu kibwenerete kubwa ko yanda balikira na sabade bagati bago kigocha mu gondo banyora baguri tugo Mwanchi muri roboto na roboto reto muri obwa maye yense masentra yobekiranu kurinda ya munenda mangano kanyara sobekiranu chikoraga chinsa isato gati abo bikora byo boibi ase eward yaboge kebunge ya Kitutu Chache South mya muna sogo chora kobamo 19 na badwa bwatrana soko ne kyawe keire ngo bakira ngambya mono ekero twa bwatrana nere leader musasensemo yebimanyiriro na Sara Mumanyi oyene kyabuna chibichaniro gi kyawe keira sencha ya beneditriane Evelyn Osero twaruburigere burobya tumirane chikoraga isato